Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы олимпиадӕйы муниципалон къӕпхӕн райдыдта районты. Мадзалы нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ йӕм рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом здахын. Ацы аз олимпиадӕйы скъолайы къӕпхӕны архайдта 7000 сывӕллонӕй фылдӕр. Муниципалон къӕпхӕны та 2000 скъоладзауы. Олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Арӕзт сты тестытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон хайы. Муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты республиконы. Ацӕудзӕн 2000 дыккӕгӕм азы мартъийы. Олимпиадӕйы архайджыты хсӕн ӕвзаг хорз чи зоны, уыдон ӕмӕ дыккаг къордмӕ чи хауы, уыцы скъоладзаутӕ. Фӕсивӕды зонындзинӕдтӕм зонындзинӕдтӕн аргъ кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Цы къамис сбӕлвырд кодтам, бардзырдӕй кӕй ныффидар кодтам, уыцы къамисы уӕнгтӕ сты нӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрвылаз сӕхӕдӕг дӕр фӕцӕттӕ кӕнынц олимпиадӕйы иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ чи равдисы, ахӕм скъоладзаутӕ, стӕй ӕнӕмӕнгӕй методисттӕ, стӕй педагогон институты ахуыргӕнджытӕ. Ома алыхуызон эксперттӕ, уымӕн ӕмӕ алывӕрсыгӕй хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккам уыцы куысты хуызтӕ, иутӕ методикон ӕгъдауӕй, иннӕтӕ наукон ӕгъдауӕй, аннӕтӕ та практикон хуызӕй. Мах афтӕ нӕ тыхтӕ иумӕ сарӕзтам, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ олимпиадон хӕслӕвӕрдтӕ ацы аз тынг хицӕн кӕнынц иннӕ азтӕй. Скъолайы фыстон олимпиадон куыст, мӕ ныффыстон ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ рацыдтӕн районы къӕпхӕнмӕ. Мӕ, мӕ, мӕ мадӕлон ӕвзаг уарзын.